Hola, ¿qué tal familia? Bienvenidos a Por Amor a Israel. En el pasado estuvimos en Facebook, pero ahora lo hacemos desde nuestro canal de YouTube para traer cultura, historia, geografía y todo lo que envuelve la maravillosa historia de Israel. Por eso vamos a repasar un tema muy importante. Vamos a hablar de la esperanza, es decir, del himno de Israel, el Hatikvah. Vamos a conocer un poco de su historia en esta corta cápsula que traeremos todos los domingos a través de este canal. Así es de que, bienvenidos. Este es la esperanza, el himno nacional de Israel, en hebreo conocido como el Hatikvah, y que dice: mientras palpite el corazón de un alma judía y al Oriente Medio dirija la mirada, no perderemos esa esperanza de 2000 años de ser un pueblo libre en nuestra tierra, la tierra de Sión y de Jerusalén. La letra fue escrita en Yazd, en Rumania, en 1878, precisamente por este hombre, Naftali Herz Imber, que nació en 1856 y murió en 1909 en Estados Unidos. Poeta judío que nació allí en Galicia con motivo de la fundación de uno de los primeros asentamientos judíos, pues escribió un hermoso poema que se tituló Tikvatenu. Este poema, que fue publicado por primera vez bajo este nombre en un libro llamado Barkai, editado en Jerusalén hacia 1886, o sea, la estrella de la mañana. El autor de este libro, Imber, en el que se incluyen poemas sobre el asentamiento en Israel y las colonias que él visitó en su función de secretario precisamente de Sir Lawrence. Allí este judío pudo extraer, o pudo más bien palpar en sus poemas todo lo que él vivió durante 5 años en la tierra de Israel, y a través de poemas sionistas describió toda la vida de estas colonias que él pudo visitar. Luego se trasladó a Londres y posteriormente a los Estados Unidos, donde finalmente murió. No murió de la mejor manera. Lo cierto es que le dejó a Israel un gran legado. Por eso una de sus frases que lo inmortaliza es la siguiente: yo y el Hatikvah viviremos para siempre. Y sin lugar a dudas, en este poema, parte de lo que fue ese poema de 9 estrofas, el poema original, Tikvatenu, donde salió la esperanza, donde se extrajo parte del himno de Israel, pues es sin lugar a dudas un poema maravilloso que reúne gran parte de ese sentimiento de los judíos en la época y que se refleja de esta manera. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה הנושנה, משוב לארץ אבותינו, לעיר בה דוד חנה.
כל עוד בלבבו שם פנימה נפש יהודי הומייה, ולפאתי מזרח קדימה אינו לציון צופייה. כל עוד דמעות מעינינו תירדנה כגשם נדבות, ורבבות מבני עמנו עוד הולכים לקברי אבות. כל עוד חומת מחמדנו עוד לעינינו מופעת, ועלי חורבן מקדשנו עין אחת עוד Poco a דומעת. poco, este כל עוד הירדן poema בגאון, nos va llevando גליו גדותיו y nos va יגדולון, apasionando sin ולים lugar a dudas. כנרת בשעון, Era un gran וכל poeta, המולה יפולון. Naftali Herz Imber, y a través de sus versos, pues, sin lugar a dudas quedó plasmado todo ese sentimiento y todo lo que el himno de Israel, pues luego fue a través de la musicalización, fue tomando forma, fue tomando vida, fue abriéndose paso. Aquí vemos a Teodoro Herz, que precisamente en ese primer congreso sionista celebrado en Basilea el 29 de agosto de 1897 ante 2000 personas, dijo algo como: en Basilea fundé el Estado judío, quizás dentro de 5 años, seguro dentro de 50, todos los sabrán. Entre otras cuestiones, se adoptó entonces en este congreso la esperanza como el himno oficial para Israel. Como dato curioso, 70 años, solo 70 años después fue que nació el Estado de Israel como tal, pero ya tenía himno desde ese momento. La esperanza se convirtió en ese cántico que movió a todos los sionistas que estaban esparcidos por el mundo. Aún aquellos, como lo muestra esta foto, que estuvieron allí en los campos de concentración, como el tan recordado Auschwitz-Birkenau en 1944. Mientras iban a las cámaras de gas, tanto hombres como mujeres entonaban el Hatikva, que lógicamente era rechazado por todos los soldados nazis. Pero también fue cantado, entonado allí en la tarde del 14 de mayo de 1948, el día de la independencia de Israel, por David Ben Gurión y todos los que allí estaban reunidos en el Museo de Jerusalén, para que finalmente de ese poema de 9 estrofas quedara estas 2 estrofas: mientras palpite el corazón de un alma judía y rumbo al oriente dirija la mirada, no estará perdida aún nuestra esperanza, esa esperanza de 2000 años de ser un pueblo libre en nuestra tierra, la tierra de Sión y de Jerusalén. Este es el único manuscrito original que hay del Hatikva, que reposa en la Biblioteca Nacional de Israel en Jerusalén. Es el único testimonio de puño y letra precisamente de Imber que reposa allí y que da fe de lo que fue el Hatikva y lo que fue este poema que finalmente se convirtió en el himno de Israel. Solo hasta 2004, como dato también curioso, se vino a aprobar el himno de Israel, la esperanza, como el himno oficial. Se abrió paso desde 1878, cuando se escribió, después en el Congreso de Basilea en 1898, y finalmente hasta 2004 vino a ser aprobado. Fue tentado también por Jerusalén de Oro para ser puesta esta canción como el himno oficial de Israel, pero sin lugar a dudas ya había ganado un gran terreno este himno, el himno de la esperanza. Por eso, dentro de ello, aún los cánticos hebreos nos dicen que el sueño morirá si nos niegan la esperanza. Así es, el sueño morirá si nos niegan la esperanza. Por eso dice Romanos 15:13, el Dios de esperanza os llene de todo gozo y paz en el creer, para que abundéis en esperanza por el poder del Espíritu Santo. Sin lugar a dudas, Dios es un Dios de esperanza, como lo es el himno de Israel.
Qué maravilloso es saber y descubrir que Israel entonces es una tierra de esperanza, que el Dios que a ella la habita es el Dios de la esperanza, el que nos llena de gozo, el que nos llena de paz, inclusive en el creer. ¿Está usted creyendo? ¿Está usted teniendo esperanza? Dice la Biblia, para que abundéis en esperanza por el poder del Espíritu Santo. Qué maravilloso inspirarnos en Israel, en su himno, en la esperanza. La esperanza es aquel anhelo de que algo llegará, de que algo va a suceder, de que seguramente ese anhelo, ese sueño, esa petición muy pronto llegará. Eso es lo que nos inspira Israel. Israel es tierra de esperanza, porque así lo dice su himno, porque así lo vivieron, porque así lo ha experimentado a lo largo de su historia. Por eso no nos podemos despedir de otra manera, sino con el himno de Israel. Y nosotros regresaremos en este espacio de Por Amor a Israel el próximo domingo. Dios les bendiga. לבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון סופיה התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו בארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו בארץ ציון וירושלים